Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү Сахабыт сирин олохтоохторо. Эһиги тиэргэн биэриигэ холбоннугут. Бу сайын устата араас эгэлгэ тиэргэни көрбүккүт буолуо. Дьон оҕуруот аһын үгүһү да олордор эбит, кэрэ сибэккини үүнээйини наһаа даҕаны көрөр-истэр эбит диэн отун сөхпүккүт, махтайбыккыт буолуо. Итиэннэ бэйэҕит атыгар диэн тугу эмэ тускутугар туһаммыккыт буолуо диэн эрэнэбин. Онтон бүгүн ыытааччы Дайя Барашкова итиэннэ оператор Айыы Сен Семенов биһиги Бүлүү куоратыгар ыалдьыттыыбыт. Бүлүү куоратыгар бүгүҥҥү ыалдьыттыыр тиэргэммит. Кэрэлэртэн кэрэлэрэ, сөҕүмэртэн сөҕүмэрдэрэ, бастыҥнартан бастыҥнара диэтэхпинэ улаханнык алҕаһаабаппын. Ол курдук бүгүҥҥү тиэргэн биэрибит тиэмэтэ «Райский сад» диэн тиэмэлээх тахсар уонна бу тиэргэн хаһаайкатын кытары киирэммит сиһилии билсиэҕин. Кини көрөөччүлэрбит бу курдук көрүөхтэн кэрэ, сөҕүмэр, олох сибэккинэн симэммит биһиги саадка баар буола түстүбүт. Уонна бу саады бэйэтэ көрөн-истэн, бүөбэйдээн, маннык кэрэни кэрэнэн бу симээбит киһи буолар. Бүлүү куорат олохтооҕо, бэйэтэ билигин урбаанньыт, идэтинэн медицина үөрэхтээҕэ Роза Николаевна Егорова. Роза Николаевна үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ наһаа үчүгэй бэйэн аатын этэ да сылдьарын курдук, олох бу роза да арааһа, уонна сибэкки араас көрүҥэ барыта үүнэн турар эбит дии. Дьэ хайдах бу маннык бу маннык курдук улахан үлэ хайдах кэллэй, хаһааҥҥыттан сибэкки олордуутунан дьарыктанаҕын диэн? Оттон сибэкки олордуутунан дьарыктаммытым ыраатта. Дьигинэн сэҥээрбитим диэн оҕо эрдэхпиттэн ийэм былыр оннооҕор олордор этэ. Аҕыйах кыра боростой сибэккилэри тыаҕа. Ол онтон хаҕалаан кыра-кыралаан манна Бүлүүгэ так уопсай дьиэҕэ олоро сылдьаммын эмиэ олордор этим. Онтон бу 10 сыл буолла бу тиэргэммэ кэлбитим. Быйыл кыһын 10 сыла буолар. Ол оттон тиэргэммин оҥостуохпуттан кыра-кыралаан эбэммин, үүннэрэбин. Кыратык ити дьиэ кэргэҥҥин арыйар буоллахха, улахан дьиэ кэргэн нээх киһи диэн билэбин. Бииргэ төрөөбүт эмиэ элбэхпит дии. Элбэхпит. 11 бииргэ төрөөбүттэрбит. Наһаа үчүгэй этэҥҥэ баҕайы дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтүм. Маамам билигин суох, аҕам 95 сааһын туолла быйыл. Ааһа, уоннаттан ыһыах ыстыбыт, дойдубар Кыргыдайга таххаммын. Ааһа, наһаа үчүгэй оттон. Кыргыттар бары сөбүлүүллэр сибэккини, кыралаан дьарыктаналлар эмиэ. Дьэ, оту тутатына да сибэккилэр битэр кириэххэ. Аха, ханнык-ханнык сорт сибэккилэри олортун диye быйыл? Ой, оттон элбэх. Аха. Мин сыл аайы олордор многолетний сибэккилэрим холобура бу канны турар бу иһиккэ уонна ол хиргэ эмиэ тураллар хэп. Каллы бу турар. Каллы быйыл арый мөлтөх оҕус былырыын наһаа үчүгэйдик үүммүтэ олох. Олох наар каллын эрэ олордобут диэн барама быйыл хайдара эмиэ толкуйдатар. Розаларбын хылаайы олордо сатыыбын. Наһаа үчүгэйдии. Киэркэйэннэр дьэ бу арыллан, хорохторо арылла иликтэр эбит дии. Бу хоторо арыллаллар дуо эбитэр Утуу субу арыллаллар. Кинилэр тымныйыны төһө тулуйумтуолар? Бу тулуйар, Кини тулуйар аһа. Бу балар им барахсаттар курдук буолбатах, тулуйар. Бу канны. Аха, бу эмиэ бэйэтэ маннык туохтаах, клубиннаах, төрүүр аҕай, улаатар онтойун кыстатаҕын, кыһын дьиэҕэ этин, холобура мин гаражка кыстатабын. Аха, сөп, оны төрүүр бэйэтэ элбиир аҕай, бүлүүгэ тэниттим аҕай бу канныны, аҕалбытым, олордубутум ыраатта. Бу ипомея батаат наһаа сөбүлээн олордобун. Бу холобура почти хибекке барытыгар бар ди ол үөһэ эмиэ. Эн рассадан олордоҕун дуу, сиэмэнэн олордоҕун дуу, Мин мин үксүн боллаҕына черенок билигин черенок диэн наһаа тэнийдэ дии. Хеп сиэмэнэн улаханнык олордубаппын, аҕыйах хибеккин олордобун. А так үксэ черенок. Саас буолла даҕаны оттон Москваҕа питомниктан бараммын ылабын. Эрдэттэн договор түһэрсэбин игин. Уонна били элбэҕи атлаһабын, манна тэнитэбин, бэйэм атыылыыбын. Ааһа эмиэ таарыйа маҕаһыыммар уже элбэх ыраатта. Бастаан сиэмэ атыылаан хаҕалаабытым, онтон билигин череноктары атыылыыбын. Даже быйыл Ньурбаҕа кытта тиийэ сырыттым. Үөһээ Бүлүүгэ куруук атылыыбын. Ата игин оччоҕуна дьон сэргэ билэр буолуохтаах. Ааһа билэллэр быһыылаах. Ото бу тиэргэни ити хылайыһын көрдөрө хатыыбыт, онон билэллэр. Бу маннык элбэх эбэкки олох сыалайан бу саат оҥорбуккун дии. Аха. Аха, ону булаана дьэ көрүүтэ сиитэ абытай буолуохтаах. Төһө элбэх уу манна кутулларый? Водопровод баар дуо диэн. Ити өттө хайдаҕый? Водопровод баар биһиэхэ. Водопровод үлэлээбитэ ыраатта, наһаа үчүгэйдик үлэлиир. Олох хаамай оттон абыранарбыт ити водопровод. Уубут быыстала суох кэлэ турар. Сиргэ турааччы үүнээйилэрим ити водопроводтан үргүдьү сиргэ кран арыйдым даҕаны бараллар. Онтон илиигэ нэн кутуллар хибэккэ эмиэ элбэх. Оттон уу кутарга оҕом көмөлөһөр, уолум көмөлөһөр үксүн. Аха. Ото бу бастаан булааны олох туох дьиэҕэ олбуорга келлэххиттим. Кураанах тиэргэн кубус кураанах буоллаҕа дии. Ону бу дьэ манна ким үллэстэ? Бу маны бу кафелин урааһына. Аха, кафель урааһына. Вообще бу дьиэбин булана истиэнэтин таджик таас дьиэ бу. Хэп таджиктар туппуттара, онтон киргизтэрэ кытта үлэлээбитим. Олох бу тротуарнай плитабын уурарбар, хас биирдии ити лампам, баҕанам лампатын ыйыырыгар тиийэ, уонна водопроводым ити уутун сир аннынан ыытыыга барда ол. Наһаа үчүгэй оҕолор үлэлэспиттэрэ миигин кытта хүрбэ хаастаах олох оҕолорум диибин буолла. Ди билигин даҕаны олох ибэспитин быспаппыт. Мин холобура билигин основной үлэм үксүн Кыргызстантан табаарбын эмиэ онтон таһабын. Урбаанньыт диэн Вот, мин метрэлээх таҥаһы атыылыыр маҕаһыыннаммытым хүрбэттэн таххаһыл буолла. Хибэккигэ бириэмэни хаһан баҕарар булаҕын. Оннук киһини тардар, хибэккитэ суох киһи атаммат, оннук отон оннук дьоннорго киирсэбин мин. Шөйдөнтөн сибэккилэргин кытары кэпсэтэрин Эбиһэт буоллаҕа дии. Олох сороҕор мөҕүллэллэр. Сибэкки тугунан мөҕүллүөн сибити сибэккилэрбин онноор Оттон аха бу холобура сити гыммакка турар ди көрүү мөҕүллэр. Аха сороҕор буллаҕына үөн ыһар, эбэһээт үөн ыһар. Аха оһоо бынна быйыл хайын наһаа итии хайын буолла ди. Онон паутины клещигин диэн отто булааһылла. Аха вот хайдах киһи харыстыан хөбүй айыха туох метод баарый? Ой, мин ити чааһыгар Афанасий буотахпын. Афанасий олох булаанынан барытын графиктаан иин олорон үлэлиирди. Миэнэ булана умнуга иҥин хаалара элбэх. Онон хороҕор төлө тутан кэһэбин бу розаларым быйыл ыарыйдылар аҕай эмиэ. Онтон чэдэлбэм тээмин хин бу кэлин свети гыннылар. Холобура химическэй эбиликтерин төһө туттаҕыный? Иһин туттабын эбэһээт туттабын. Аха эбэһээт аха туттан. Эбии аһатыы диэн бар Эбии аһатыы диэн миэхэ осмокоту туттабын олордорбор. Чэ уонна кэлин кыратык эмиэ аһатабын. Аха, стрижка эгин оҥордохпуна эбэһээт аһатабын хөп. А так осмокоту олох хото туттабын. Почти бу иһиккэ олорорго барытыгар. Сиргэ наһаа ботах. Кини булана уһун 5-6 ый быһа барар бэйэтэ постепенно туоҕун удобрениетын барытын биэрэ турар. Олон тойунан үчүгэй аха. Ото Роза Николаевна, Бүлүү кумахтааҕынан биллэрди. Дьэ, той буору хантан ылаҕаты? Бу хивэкигэ оттон буор буллаҕа дии. Биһи дойдубут Бүлүү ыллыыр кумахтаах диэн мээнэҕэ этиллибэт. Олох-олох мин холобура туохпун септикпин хаһалларыгар хас метрэ түспүттэрэй? 5-6 метрэ түспүттэрэ ол тухары биир да хара буору көрбөтөхтөрө. Оннук курдук биһинэ кумах үрдүгэр турар куорат сөп. Онон буланатын хара буору араастаан отто үксүн атыылыыллар. Аха. Уонна хыл аайы бу уу түстэҕин аайы, уу хорайдаҕын аайы кумаҕа баһыйан иһэр. Онон буллаҕына хим биир хыл аайы булгучча эбэҕин. Уонна билигин ити готовай атланар иин буордарыгын хин тутта хатыыбыт. А так ити чистай торфаны гин туттабыт дииллэр хөп. Ол була мин эбэһэ буккуйабын то диэтэххэ чистай торфа наһаа түргэнник уутун көтүтэн кэбиһэр. Онон и так мин холобура көрүһүттэрбэр сайын олох үгэннээн турар кэмигэр күҥҥэ иккитэ кутабын. Эбэһэт бу кыра ыйанан иин турар иһиттэр күн отуор турарга. А так буллаан оттон хин улахан иһиттэри күҥҥэ биирдэ. Аха, онтон туох дии бэйэ-бэйэлэрин кытары маннык холура сөп сөп түбэспэт конфликтаһар сибэккилэр үүнээйилэр диэн бааллар. Бааллар эбэһээт. Хорох үүнээйи уунун аһа хөбүлүүр. Хөп мин алҕаһаабытым наһаа элбэх, отто киһи любой киһи син биир били алҕастан элбэҕи үөрэнэҕин дии. Ол курдук холобура аны бэйэм микстербин наһаа хөбүлүүбүн. Хөп ол аата холобура бу бэйэтэ бэлэм букет курдук турар дии. Оннук курдук дии. Аха. Бу холобура маҕан лобелия, бу күөх лобелия, Бу брахикома, наһаа сөбүлүүбүн брахикоманы. Бу бэйэлэгэр дьүөрэлиэх Аһара маннык. Бу аха бу петуния, аха балар бары ууну иһэллэрин наһаа билилэр. Бу булана ипомея батаат билэппитим курдук. Аха. Ону булана бастакы этон аҕыйах халлаахха дылы. Гладиолу кытта бу ууну наһаа бүлүүрү олордоммун вообще туохта луковицалары хатыйаалбыта. Чанну кеме элбэх. Аха, ол иһин билигин уже туохтыыбын, өйдүүбүн, холобура. Аха, бу эмиэ холобура маҕан дьүһүннээх браккома. Наһаа үчүгэй. Арай омос көрдөхө ромашкаҕа Аха, аннык, кини аннык, аха. Араха барыта бар буолар. Та бу саамай сиппит кэмнэрэ сибэккигэ ханнык ый буоларый? От ыйын бүтүүтэ. От ыйын бүтүүтэ, август саҥата. Бу арыы аҕай хойутаан уже биһиэхэ холобура бөөлүүн 6 градус буолаһырытта сөп. 6-5 градус местами буолаһырытта. Онон уже хорох бу ипомея батаат наһаа тулуйбат тымныыны. Аха, бу эмиэ Аха, бу эмиэ түгэҕэр хортуоскаланар, ону холобура билбэт дьоннор өйдүөхтэрин наада. Только кинини үлүтүө хоққа наада сөп, хорстоон ылан эһиилиме туһаныахха сөп. Онтон тымныыттан холобура харыстааҥҥын тууну эмтэ бүрүйэҕин. Ой, оттон бүрүйэ хатыыбын. Билигин буолана то бу аҕыйах хонугунан, биэс хонугунан эмиэ төрөөбүт күнүм буолаары турар, юбилейдаах. Аха, вот. Онно бу тиэргэммиттэн хаалыахпын баҕарабын. Ол иһин дьэ уже бу хайыбыт бүрүйүөхпүт, бүрүйэ хатыахпыт. А бу петуния туохта буолбат. Петуния только били буккуйа тураллар, бу балар хем бир бүрүллэллэр. Лутрасилынан. Лутрасилынан бүрүйэ хатыахпыт. Бу наһаа үчүгэйдик отто биттиһи манна билин күнү көрөөчүлэр манна олох били санааҕын сааһылыыгын, оннуттан дьүөгэлэргин ыҥыраҥҥын фотосессия олох обязательно диэбит курдук уонна наһастык били хадара дьахтар киһи кырдьык били кэрэни тархатааччы бэйэтин тула наар кэрэни көрөр айылгылаах дии бу Роза Николаевна ону бэйэтинэн олох наһаа үчүгэйдик биһиэхэ көрдөрдө бэһиэнигитигэр уонна хайдахтаах курдук бу манна кини дууһатын уурбута көстөр дии бу бэл диэтэр бу манна бу газон курдук тэлгэппитин дии Булаан искусственный газон Искусственный, Бу бетон аллара төһөп, онон все равно кирдээх. Тоққан ардаққа енді тоқты болбат кини. Отон аха, илиер, онтон постепенно курар. Бу икки күнү буһардаата, онон хибеккилербит дэлби дьүһүннэрэ мөлтөөтө. Ол да боллар бүгүн күммүт тыган кэле. Да? Ой. Олох үчүгэй этэ. Аха, бу барыта олох барыта тыган турар этэ буоллаҕа дии. Ону бile ардахха бу кыратык отцвети гыммыттара барыта бу көрүй уже туохтаан хаалаллар. Аха бүгүн хытан хааллылар үксүлэрэ. Бу туох үрдүк баайы горшоктаах Аха бу иһигэр иһиттээх бэйэтэ туспа. Аха то конечно уже толорон турар бу силиһин. Аха сүлбэччэ литре иһиттээх диэн бу холобура хэп 19 литр диэн. Аха сорохтор хүлбэ хэттээгин. Балаан ыйын маныгы күнүгэр диэри туруохтара да үчүгэйдик. Оттон аха син туруутун туруохтарын хөп. Миэхэ үксүн племянниктарым, подругаларым сиэннэрэ эгин кэлэннэр ылаллар. А так үйэбэр биир да эбэккини үүммүтэ атлаабаппын мин. Аха, олох букет иин оҥорон атлаабаппын. Просто билэр дьоннорум, чугас дьоннорум кэлэннэр ылаллар. Аны бөттүгэр аһабыт да. Бу наһаа үчүгэй бу киирэр арка иин курдук дии. Бу арканы эмиэ бэйэм по заказу оҥотторбутум. Аха, ол роза эбэккилээх иин. Аны туран була бу лампалардаах сип, ол иһин буллааны киэһэ халлаан хараҥарда эрэ, бу барыта олох араас өҥүнэн этэргэ ылдыыр курдук тырымныы оонньуур дии. Аха, бу кытыыта барыта умайар. Бу кытыыт бу кэннигэр эмиэ. Олох били романтика в чистом виде буолар диэбит курдук. Аннык курдук. Хөбүлүүбүт оттон. Уоту күүһү биэрэри. Бу манна барытын бу дизайнын бэйэн толкуйдаадын да бу сибэккилэр бу маннык туруохтаахтар бу Эбэһээт буоллаҕа дии олох кыһыны быһа толкуйдуубун. Дьэ туох оҕуруот аһын үүннэрдин быйыл? Так, оҕуруот аһын диэ. Оҕуруот аһын оттон помидор саамай сөбүлүүр дьарыгым. Аха, только быйыл буоллаҕына үүннэ гынан баран бile итиитэ бэрт буолан оттон эрдэ баҕайыттан ситтэ. Онон дэлби үргээн аҕыйаттыбыт. Оҕурсу үүннэрэбин эбэһээт оттон любой хаһайка курдук. Кабачкины сөбүлээн үүннэрэбин. Чэ уоннаттан лук, сүбүөкүлэ, моркуоп, салат, петрушка. Оны жаматтан күйүн аттан кии күлбүтүнэн буолар эбит Оннук эбэһээт ити хаамай сөбүлүүр дьарыгым. Охтум хайтан барытын инник кыайаҕын тутаҕын диэби курдук ти баччан бөх үүнээйини олордоҥҥун өссө оҕуруокка бириэмэҕин анныгын. Оҕом көмөлөһөр, хаамай улахан көмөлөһөччү миэхэ оҕом, подругаларым бу холобура сиргэ олоруохтарыгар дылы рассада кэмигэр уонна сиргэ олороругар наар олох хибеккини таптыыр дьүөгэлэрдээхпин олорум миэхэ көмө буолаллар эттим да олох үүрэн кэлэллэр уонна племянницаларым а так оттон бүлүүһүригэр хайдара бэйэбин иһин кыратык эмиэ наһаа туохтубун үөрэбин. Оттон хин хибеккини таптыыр киһини ахсаанын хин элбэппитим буолуо диэммин. Араата туох булуохтаах? Айыттан кэлэннэр сүбэ малар булуохтаах. Ылаллар, ылаллар эбэһээт билигин аха. Личкаҕа хуруйаллар, ватсапка. Наһаа үчүгэй билэрбин хүбэлиибин. Розенка, дьэ маннык курдук ол бу араас өҥнөөх, дьүһүннээх уонна бу тыргыллар сыттаах сибэккигэ дьөйүөн көйүүр кэлэр буолуохтаах дии. Кэлэр. Ону кинилэртэн эмиэ хайдах харыстыыгыный диэн. Аһаты эмтии хатыыбын, хайа кылларынан эмтиибин, куруук көрө сылдьабын. кэлэн кэлэллэр дуу? Ой, чычаахтар барахсаттары кытта эйэлээхпин. Кэлбиттэрин дэннигэр ону ахайбаппын. Бу Георгийдин наһаа үчүгэйдик үүммүт. Аха. Олох маны королева курдук. Аха, бу хаһыс таһылын этэн элбэх дьигинэн ханан эрэ бааллар өссө даҕаны. Именно болу дьигинэн бу маннык хайдара каккалыы оҕус үүнээ ылбыт. Өйдөөбөтөхпүн, арый улахан. Хороҕор биллэрбэт бу ханнык суор буоларын хөп биле кып-кыра. Мин бола бэлиэтээбэппин. Аха, үксүн биле элбэҕэ бэр буолан күһүн дьаһайарбар бэлиэтээбэппин. Хас сыллаахха дьыбыдьыаҕар киирдин? 14 сыллаахха. 14 сыл кыһыныгар киирбит. Икки тээстэхти? Икки тээстээх. Үс сүүстэн тахха квадрат. Ты. Онно манна улаанытын эһиэхэ газ ти? Аха газ, дьэ бүлүү гааһа. Наһаа үчүгэй дьоно. Олох били кырдьыктааны это киһиэхэ саамай нээки үйэтэ уллаҕа дии. Вот, аха, ол иһин этэбин хаһан да хойут буолбатах дьиэни туттар. Онон ити бэйэм хүбэбин этиэхпин баҕарабын. Мин баланы хайдара били үлэбэр аралдьыйа сылдьаммын арай хойутуу оҕус туттубутум. Аатын да этэ курдук роза бойдарын көрөбүт. Розаны наһаа билигин балах тибээн сибэккини Бэйэм абитин хахайбын, онон бэйэбин хөбүлүүбүн. Бу хантан кэллэ диэн? Ой, бу Кытайтан аҕалбытым. Брошта аллараа өттүтүн мрамор буолан наһаа ыйааһыннаах этэ. Да, баллараттан мрамор. Аха, ол ол диэбэккэбин оннук. Баҕарбытым, ылбытым. Да, үчүгэй дии. А так бу мебельбин эмиэ барытын под заказ Кытайга оҥотторбутум. Аа, бу Кытайга бэйэтигэр олоҕун холлон кэлбит мебель. Юбка. Аа, сөп-сөп. Аха. Ону люстрабыт, люстрабыт, эмиэ остуолбут барыта наһаа үчүгэй вкустаах баҕайы. Пилокуриха хартыыната натуральный тастартан оҥоһуллубут хартыына. Аха. Уокка наһаа үчүгэйдик көстөр, чаһырдыкка, үчүгэйдик. Аха, май хаһайкаҕа оттон кухнята буолар дии. Аха, кухня. Кухня мин самый таптыыр иһирим, оттон холобура кыһыҥҥы өттүгэр игин ордук сайын, конечно, уһуннук олорбоккун кухняҕа. Так буоллана буот дьэ. Манна киирдэххэ столовая диэн бу. Аха, дьигинэн ити маҕан остуол манна турбут этэ буоллаҕа дии, ону кыратык уларыппыппыт. Аха, а так буоллана это бу. Дальше астахха кухня. Бу ато кырдьык мебельбит бартын хаһан добротный эбитти. Наһаа үчүгэй бу манна кыракый остуоллаахпыт. Бу ол коллекциялыгын да? Аха, дьэ, бастаан бэлэхтээбиттэрэ, ол иһин кэлин эбии ылан биэрбитим. Үчүгэй. Хадыр били маннык туох чөй баай перьялаах маннык туора шляпка ингэтэн барабы манналах баалга ыалдьыттап баар оннук халгын оннук күн кэлэр күнү кирээччилэр. Кирээччибит Туонна бииргэ төрөөбүттэрбин кытта манна элбэхтэ көрсөбүт. Хаҥа дьылы даҕаны ылабыт, сороҕор мустаммыт. Элбэхпит. Отон ну бу туох диэн буллаадьа Роза Николаевна биирдэ кэлбит олохпор Аннык вот именно. Олоруох диэн дии. Мин бэйэм холобура куруук этэр этиим маннык диэн холобура күн сиригэр киһи кэлэр үчүгэйдик олороору уонна хас биирдии киһи олоҕун бэйэтэ оҥостуохтаах кимиэхэ да туохтаабакка силэммэккэ диэбит курдук. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит араһатын тириэргит буолуохтааххыт маннык элбэх сибэккини хайдах уунан Роза Николаевна хааччыйар эбит диэн маныха дьэ бу улахан систиэнэни көрөбүт Так бу була водопровод уута һэ. Аха мантан биһиги ылабыт. Хороҕор болон итинне бу тута сылдьар шлангалаахпын. Эмиэ итинне кран оҥорбута уолум. Аха атак булана бу маннык барыта хираннынан барар. Уонна ити сиргэ сытар үүнээйилэри барытын бу маннык краннар арыйтааммын. Биир биирдэлэн насос холбуубун. Уонна арыйтааммын мантан ыытабын. Уонна утары водопровод уута толоро турар. Аха. Водопровод туталланыттан бу Бүлүү эбэттэн Хуох күөллэрбит манна чугастар. Күөллэртэн Аха, биһиги дойдубут наһаа элбэх күөллээх. Ол иһин бу кырдаайы сүбүгүн саамай олох специально туран биэрдэ дии олох биһигини тыыппата. Аха, вообще. Ол дөрдүнэ мен маны кырдаайылаах дии турабын. Розин Карнлах Аха, суох. Кумаар, хайыҥы төр кумаар кырдаайы биһиэхэ. Аха, просто. Ийэ да? Ийэ даҕата. Отол додон күннээх иин халлаан хашиды барда олох анаммы курду биһиэхэ туран биэрдэ бүгүн. Дьонон оттон көрдүбүт Роза Николаевна бу дьэ уутун хайдах хааччынара эбит. Олох барда манна мээни буолбатах. Хашидик олох продумана. Бу биири арыйдахпына, бу бу ити розовай бу тайдаллар бардылар ди. Хити крыло уонна бөттө барыта барар. Хеп, онтон ортогуна арыйдахпына бу ортоку алта клумба барыта барар. Онтон анарааны арыйдахпына ол онно оҕуруотум астарым, аһылыктарым уонна бөттүнээйти крыло барар. Дьоннук барыта. Оннук оҥорбуттара ол кыргыз оҕолорум. Этэҥҥэ үлэлии турар уже уонча сыл буолла. Ди, онон күнү көрөөччүлэр эмиэ баҕар ким эбити көрөҥҥүт дьэ тускутугар туһаныахха турдаҕа ди. Ээ, маннык гыныахха эбит, оннук оҥостуохха эбит диэн ди. Аха, наһаа үчүгэй. Онуттан дьэ кырдьык Ати Роза Николаевна халыҥ аймах буолаллар, бииргэ төрөөбүт наһаа элбэхтэр 11 киһи. Онутун олор оҕолоро, сиэннэр даҕаны дии бары кэлэн манна бу түмсэр сирдэрэ болор. Онно көрөргө курдук наһаа үчүгэй шашлыктыыр зона баар. Онон бу кырдьык киһи дууһалыын сынньанарыгар анаммыт курдук бу тиэргэн буолар. Аны ааһан буллаҕына үрдээх үчүгэй бу беседкаҕа кэллибит биһиги. Роза Николаевна, дьэ кэпсээр билиһиннэр. Беседка хаһан баар буоллай? Так, мин буллаҕына дьиэбин туттааттаҕына беседкаланыахпын наһаа баҕарбытым хэп. Ол иһин булана былааннааммын хайдах туох буолуохтааҕын, эбэһээт хайдара чэ били киинэнигин көрөммүн, эбэһээт хантан даҕаны проект ылбатаам да буоллар, именно аҕыс кырыылаах буолуон баҕарбытым. Аха уонна кованай буолуон баҕарбытым, мас игин буолбатах. Аха ити таас дьиэттэн ин хылтаан быһылаах. Аха уонна бэйэбит хахабыт сирин оһуора именно оройбар буолуон наһаа баҕарбытым. Аха ол иһин ти оһуорун итинник гыннарбытым. Уонна тон бу маны мин наһаа үчүгэй олох почти олоҕум устатын тухары доҕорум, атаһым, подругам, эдьиийим диибин Татьяна Дмитриевна диэн подругалаахпын. Бу кини уола. баанньа оҥорбута. Аха, эмиэ бэйэтэ ууса. Аха, бу аркабын эмиэ кини оҥорбута, скамейкаларбын кини оҥорбута. Оннук чэ оҥорбут үлэтэ элбэх. Оло бу манна Бүлүүгэ тимири латыр уустарын хәлбэхтэрди. Вот, хоторо Олортон биирдэстэрэ. Аха, оннук. Наһаа үчүгэйди. Онуттан бу солнечнай тугунан көрөбүт. Аха, күн отуттан лампа. Ылыйар лампа ди. Аха, бу бу баҕана барыта оннук. Аа, Кыһыннары хайыннары. Аха, оннук. Бэйэтэ. Оннутун киэһэ буолудааны булаан барбыт наһаа үчүгэй түгэн кэлэллэр чоҕуна. Андык. Күн уотун Ити кытыннан уже уот уотка холбуубун аха. Сеп. Чаны беседкада иге кириэххэ. Хорошо. Наһаа үчүгэй буолуох барда. Оһуордаах мандардаах. Ты манна хөрүүнэ. Күлүк күлүктээҕэ. Оны манна наһаа үчүгэйдик биһи олорунабыт да. Аларан ке. Тоҕо үчүгэйэй. Чэ манна оттон олорон эрэнгэн саамай оттон истиҥ кэпсэтиилэр манна тахсар буолуохтаахтар дьүөгэргин кытары дии. Онно бу урбаанньык буолаҥҥын инники былааҥҥын, толкуйдаргын манна дьэ бэйэн чуумпуга олороҥҥун сааһыланар иһирин буолуохтаах дии. Оттон наһаа оннук олорбоппун. Кэлэр барар киһи буолаҥҥын оннук олорбоккун да. Уопсайынан оттон ол доҕотторум кэллэхтэринэ түмсүүгэ гинэр олоруохпун сөп а так ото куруук тугу эрэ гына сылдьаҕын тиэргэҥҥэ аха бу кой-хуах Бу хебеккелер барыта көрүнүс көрүнүс диэн буллаҕа оннук эбэһээт Наһаа үчүгэй тобу түүл шторалардаах дии аха мин бэйэм түүл ол маҕаһыммар эмиэ түүл отделлаахпын аха онон эмиэ нэһилиэнньэни хааччыйабыт Онуттан дьэ көрөөччүлэргэ Роза Николаевна, бэйэн баҕа санаа курдук бу Бүлүү докуорун олохтоохторугар, чугас аймах билэ дьоҥҥор тугу ордук сүбэлээҥ этиэҥ этэй, оннуттан эдэр хаһаайкаларга ордук маннык дьиэ-уот туттунуон да баҕар хоотох ийэлэр да ис көрөллөрө буолуо биһигини дии. Эн бу бэйэн дьахтар киһи наһаа сатабыллааххын көрдүм һэргии хайдахтаах курдук элбэх үлэни бу Роза Николаевна кыайа-хото туппутун наһаа сөхтүм. Уонна бу бэйэтэ бэйэн бу миссини идэтигэр үлэлээн бараҥын өссө билигин урбаан эйгэтигэр оннуттан үлэлиигин уонна уйулҕа да үөрэхтээҕэ диэбитин дии психолог булай билиҥҥи тылын чылайтаха дии. Оннук үөрэммитим. Оннуттан киһи эн олоххо бэйэн туох девизтааххын диэн чайытыахха Оны дьоҥҥо чулаан ыччакка кыргыттарга Чэ холобура мин билигин үүнээйи өттүнэн этэр буоллахпына дии билигин наһаа элбээтилэр эдэр оҕолор хибэккинэн дьарыктаналлар. Миэхэ вопрос бөҕөтүн ыыталлар, хантан это контакпын иһин биир группаттан булаллар буоллаҕа дии. Ол наһаа үөрдэр, наһаа үчүгэй олох эдэр баҕайы оҕолор дьарыктаналлара. Дьэ маладьыастар. Отон Киһиэхэ барыта бэйэтинэн тутулуктаах. Вот эбэһэт. Аха, булгуччу. Хас биирдии киһи олоҕун бэйэтэ оҥостор эппитим курдук, онон олох смело. Билигин билигин билиҥҥи үйэҕэ диэн вообще барыта бар. Хаччах хуох курдук. Аха, хаччах хуох курдук олох холобура биһи оттон иһин биир ааспыт олохпун мин туох да диэн эппэппин гынан баран холобура эдэр дьоҥҥо билигин возможность наһаа элбэх. Онон олох тугу санаабыттарын Хим биир киһи били сыыһа-сыыһа оҥорор буоллаа дии сөбү. Онон сыыһартан куттамматыннар. Олох смело баран истиннэр. Наһаа үчүгэй. Онуттан Роза Николаевна бу быйыл Батырдьах айыгар эмиэ биир кэрэ бэлиэ хааскар үктэнэҕин. Онон бу өрөгөйдөөх, үбүлүөйдээх күҥҥүнэн хааскынан ититигистиник эҕэрдэлиибит. Бу курдук бэйэн тула Оттон кэрэни тархата, бу ис кэрэҕин дьоҥҥун кытары үллэстэ сылдьаргын оннуттан саамай үрүнэ чэгиэн-чэбдик эрэ сырыт. Оннук. Киһиэхэ главное доруобуйата. Дьэ ону уже үчүгэйдик өйдөөн турабын. Урут баҕар ситэрэ өйдөөбөтөх буоллахпына билигин баҕас олох бастатан туран доруобуйа. Доруобуйа баар буоллаҕына барыта бэйэҥ илиигэр. Наһаа үчүгэй. Күнү көрөөччүлэр тун бэйэҕитигэр тугу эмэ саҥаны арыммыккыт буолуо тускутугар туһанын диэн ыҥырабын уонна аныгыс тиэргэн биэриигэ көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.